Benvignûts da Teleautobut, edizion di sabide ai 8 di Fevrâr dal 2025 dal nossi notiziari. Lunis 3 di Fevrâr, San Blasç, patrono di Sudri. Viodìn alore il servizi di Luciano Menean. Pregate Gesù per noi. Voi, o Santo Biagio, pregate Gesù. Voi, o Santo Biagio, pregate Gesù per noi. Mater castissima, noi ricorriamo a voi. E voi, o Santo Biagio, pregate Gesù per noi. Ricorriamo a voi. E voi, o Santo Biagio, pregate Gesù per noi. E voi, o Santo Biagio, pregate Gesù per noi. Mater admirabilis, noi ricorriamo a voi. E voi, o Santo Biagio, pregate Gesù per noi. O glorioso San Biagio, che rivolgendo a Dio una devota preghiera hai ridato la salute ad un bambino morente, ottienici di sperimentare l'efficacia del tuo patrocinio in tutti i nostri mali, sia del fisico che dell'anima. Insegnaci a dominare i nostri istinti, che ci portano a stare male con noi stessi, con gli altri e con Dio. Aiutaci a scoprire il dono del perdono che ci viene dato da Dio attraverso la sua Chiesa. Insegnaci ad usare il dono della parola per testimoniare e difendere la verità ed i valori della fede con il Vangelo e mai per togliere l'amore a Dio e il buon nome al prossimo. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. Non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. San Biagio, vescovo e martire, prega per noi. Pregate Gesù per noi. E voi, o Santo Biagio, pregate Gesù per noi. E voi, o Santo Biagio, pregate Gesù per noi. Vita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Dio sia benedetto. Dio sia benedetto. Benedetto il suo santo nome. Benedetto il suo santo nome. Benedetto Gesù Cristo, vero Dio e vero uomo. Benedetto Gesù Cristo, vero Dio e vero uomo. Benedetto il nome di Gesù. Benedetto il nome di Gesù. Benedetto il suo sacratissimo cuore. Benedetto il suo sacratissimo cuore. Benedetto il suo preziosissimo sangue. Benedetto il suo preziosissimo sangue. Benedetto Gesù nel Santissimo Sacramento dell'altare. Benedetto lo Spirito Santo Paraclito. Benedetta la Gran Madre di Dio, Maria Santissima. Benedetta la sua Santa ed Immacolata Concezione. Benedetta la sua gloriosa Assunzione. Benedetto il nome di Maria Vergine e Madre. Benedetto San Giuseppe, suo castissimo sposo. Benedetto San Giuseppe, suo castissimo sposo. Benedetto Iddio nei suoi angeli e nei suoi santi. Benedetto Iddio nei suoi angeli e nei suoi santi. Sacerdotium Sancti Blasi Episcopi et Martyri, libera me Deus Alma, et ad olim et alma, et Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Per intercessionem Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus Sabaoth, Christe ad olim et alma, et Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Per intercessionem Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus Sabaoth, Christe ad olim et alma, et Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Per intercessionem Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus Sabaoth, Christe ad olim et alma, et Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Per intercessionem Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus Sabaoth, Christe ad olim et alma, et Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Per intercessionem Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus Sabaoth, Christe ad olim et alma. Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus Sabaoth, Christe ad olim et alma. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Per intercessionem Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus Sabaoth, Christe ad olim et alma. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Per intercessionem Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus Sabaoth, Christe ad olim et alma. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Per intercessionem Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus Sabaoth, Christe ad olim et alma. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Per intercessionem Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus a malo gutturis et ad olim et alma. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Per intercessionem Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus a malo gutturis et ad olim et alma. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Per intercessionem Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus a malo gutturis et ad olim et alma. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Per intercessionem Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus a malo gutturis et ad olim et alma. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Per intercessionem Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus a malo gutturis et ad olim et alma. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Per intercessionem Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus a malo gutturis et ad olim et alma. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Per intercessionem Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus a malo gutturis et ad olim et alma. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Per intercessionem Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus a malo gutturis et ad olim et alma. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Per intercessionem Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus a malo gutturis et ad olim et alma. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Per intercessionem Sancti Blasi Episcopi et Martyris, libera me Deus a malo gutturis et ad olim et alma. In nomine Patris et Filii et Spiritus Marters 4 al è vignût un slac su pal percors ferât Farine dal Diaul a Vile. L'alarme al è stât dât a miesdì dopo che la int à sintût un fuart rumôr e à viodût alçâsi fum blanc da pareit. Il slac al à mot 20 metros cubos di materiâl e al à interessât il prin toc e la part centrâl de vie. Sul puest socors alpin, guardie di finance e pompîrs. Nissune persone, fortunatamenti, e je stade coinvolte. La vie ferade e je stade sierade, come ancje i sintîrs che si cjatin ae dongje. Joi bessîs, vie pa binore, a àn cjapât fûc doi tets a Zenodes, frazion di Trepliusciûl, in vie Giovanni XXIII. Sul puest a jerin presints i pompîrs dal distacament di Tumieç, Glemone e Udin e i volontaris di Çurçuvint e Paulâr, presints ancje i carabinîrs di Paulâr e la ambulance. A son stades ricoveradas dôs persones par intossicazion da fum, che a son stades fortunatamenti dimetudes in zornade. Il tet di une cjase al è un grum danegjât e la abitazion e je stade dichiarade inabitabil, ancje a cause dai dams fats da la aghe dropade par studâ il fûc. A Sudri, dal 10 di Fevrâr, al sarà ativât inte sale polifunzionâl un sportel, che al sarà viert un lunis sì e un no, das 10 a miesdì, che al judarà gratuitamenti la int che e à bisugne di ativâ la cjarte di identitât eletroniche, la carta famiglia, la tessere digjitâl par fâ benzine e tantes altres robes. Dal 24 di Fevrâr il sportel al sarà su apontament, clamant il numer 0432 970568, il miercus e il vinars das 9:30 as 11:30. E al tacarà il 5 di Març, inte sale multimediâl di Palaç Frisac a Tumieç, il cors pratic di lenghe e culture furlane. 26 ores di lezion par 13 incuintris di 2 ores ogni miercus das 8 as 10 di sere. Il cors al è sore nuie e viert a ducj. L'atestât di frecuence al ven dât a cui che al à frecuentât almancul il 70% das ores di lezion e al è titul culturâl par jentrâ ta liste regjonâl dai insegnants cun competence di lenghe furlane. E passìn ai apontaments. Lunis 10, zornade dal ricuart, as 11 deposizion di une corone intal monument dedicât as vitimes das foibes e i esui di Istre, Fiume, Dalmazie e Alt Isonzo a Tumieç. Vinars 14, as 5:45, inte aule magne dal Isis Paschini Linussio, storie di une linie blancje, Gorizie, il confin, il Nûfcent. Storie de tiere di frontiere, indulà che a convivin popui e cultures. Domenie 16, 109esim aniversari di Maria Plozner Mentil, medaie d'aur al valôr militâr. La Forestâl di Paluce, in colaborazion cul Museu di Tamau, la binore a poiarà un mac di roses inta localitât Malpass. As 2 a si cjataran intal plaçâl dal Museu di Tamau. As 2:10 deposizion di une corone al monument das portadores cjargneles, po corteo vie pal paîs. As 3 cerimonie di comemorazion intal Templo Sari, benedizion e discors das autoritâts. A saran presints i fruts des scueles di Paluce e Tamau Cleules che a learan poesies e pinsîrs. E al è dut ancje par cheste edizion dal nosti notiziari. Nô, come simpri, prime di lassânus, si fasìn dôs ridades cun Romeo Patatti. E po scoltìn las cjançons di Nice Matiz e di Christian Torre. Grazie come simpri par jessi restâts cun nô e no stait a dismenteâ che per al to but al ven prime di dut. Mandi, mandi! Ma savêso che une volte ad an a fasin il congrès da Coldiretti regjonâl? Si son riunîts a Udin 15 dîs fa. Jo, e li tu viodis che a buinore a tabain i politics di robe serie. E dopo, cun che a disin, rompete le righe, che a àn il pranzo sociale, ducj i contadins da regjon a van li, a mangjin, a bevin. O il prin a incjochêsi cun doi tais il triestin. E al tache a vantâ la sô vacje, po no. La mia mucca la fa 15 litri de latte al dì, perché mangia la jerba del Carso, che xe la più genuina della region. Oi, no lu vessie mai dit. Prope sul furlan, le mê vacje a mangje nome le blave di Mortean, che e je le plui genuine da region, e a fâs 25 litros di lat in dì. Jo, il cjargnel al jere di Sudri, Gabane, al alce sù la man, la mê vacje a mangje nome la jerbe dal Zoncolan, che i voi a siâle jo cul falcet ogni buinore, A fâs tant di chel lat, ma tant di chel lat, ma tant di chel lat, che cheste sere i sei lât a molzile. Le ai molte nome di une bande, no mi soi dismenteât di molzile di cheste bande. No mi crodarês, tal indoman i sei lât a stale, i ai cjatade la vacje ribaltade.